Inis tá muid go Scíleanna cispheile a ódam, ach caithfimid taobh suas a dhéanamh ar dús. Mar sin, seasaigh suas somála agus bígí ré le ri ar an spota ar fa 10 second. Bhfuil muid ré. Fág seo mar sin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inis tá muid go chuig léim a cha. Bhfuil muid ré? Ar ailing. 1, 2, 3, 4, 5. Inis tá muid gáil an líróid a áils agus a chud thart timpeall ar mástaí mar seo. 1, 2, 3, 4 agus 5. Sin muid a rud céanna ach an tám seo tá muid gáil an líróid a chud thart timpeall ar gluigne. Bhfuil muid ré? Ar ailing. 1, 2, 3, 4 agus 5. Inis tá se tharbh tábhachtach go mbeoch sange ceall an líróid a phreaba agus a riblal i gceart agus mud i gimmert cispheile. Inis éon uair a bhíonn sa a boga leis a líróid catú an líróid a phreaba nó a riblal. Tá sin thar a bheith tábhachtach. Inis tá mise go le phreaba le lámh amháin ar dús, mo lámh heas agus má go le phreaba 5 uair an tám seo. Agus má tá líróid agaí sé smála is féidir an rud céanna a dhéanamh ar ailing. Caithe sa duna cínte nach breabann tú an líróid ru ard nó ru íseal agus gúil smacht ceart atsa ar an líróid. Mar mór bhfuil smacht ar an líróid, seachaí tugad an deile agus tóga siad an líróid wet agus níl tú gera go dárló se sin agus u gimmert cispheile. Nis sin muid rud céanna ach an tám seo tá gáil do lámh chlé a úsáid ar ailing. Nis tá muid gáil rud cinnalín cos lei sin a dhéanamh ach an tám seo beidh tú málar tú an cispheile ó lámh amháin go dtí an lámh eile agus tú á phreaba. Bhfuil muid ré. Nis, sé sin beag ní dachar. Nis má bhreanann si thart timpeall san seo tá coppla cónán agus tá mise go riocht thart timpeall ag na cónaí sin agus ar dús tá má go an líróid a phreaba le mo lámh heas agus cá má gol thart timpeall in na cónaí sin ar fad. Fáin go bheith muid ceann éidirlumm. Ar aileom mar sin. Nis tá má gol an rud céanna ach an tám seo tá má gol mo lámh chlé a úsáid. Meas tú me se go héasca céanna. Ar aileom. Nis. Tá cheappa gúil go leor den tangin sin ach chomála sin cahamud fúrú síos. Mar sin tá má gol an líróid seo a legan síos. Agus cuioine bhí muid gúsat na mátán inniu, na mátán sna lámha agus na mátán sna cosa freisin, mar sin camuid na mátán sin a híine amach go má. Sin cínt nach gortan tú éin, má bhín sé tíú tada, tóg go ré agus tí hir freisin. Nis is féidir leat ceircail a dhéanamh le do chud lámha, síireach mar seo, sin amach go maithe, agus a rud céanna a dhéanamh le do chud cosa. Rud céanna tíireach le do chud cosa, agus an cos eile. Nis,